Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Dan son ladres kot Some Nasyon Ini lo lavenir, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki i enportan ki bann pei pli vilnerab i ganny enkli letan pe pran bann desizyon lo nivo mondyal. Lasosyasyon bann lotorite por Losean Endyen in reelekte Sef Egzekitiv Lotorite Lapes Sesel, Sonny Payet, konman son chairman pour en dezyenm fwa. Bann manm Parlman pei manm Komisyon Losean Endyen pe partisip dan en seminar 2 zour lo size sanzman klima. Lotorite Servis Finansyel i dir ki'n konmans en lanket dan ka kot dokiman ki konsern serten lakonpannyen servis finansyel ki dan en container in ganny kite dan lenziditan. Nou pas lo bann detay. Some Nasyon Ini lo lavenir ki pe fer New York in antre dan son dezyenm zour ozordi, kot bann dirizan pe kontinyen adres sa some. Kot louvertir some yer, bann pei manm ti adopte Pact for the Future, oubyen Trete pour Lavenir. Sesel i parmi bann pei ki'n adopte sa trete. I annan 143 pei ki'n vot an faver, 7 kont e 15 pa'n vote. Sa lagreman i etabli bann gran liny pour adres bann defi ki lemonn pe fer fas avek, tel ki sanzman klima, lentelizans artifisyel, osi byen ki reform dan Nasyon Ini ek bann lenstitisyon mondyal. Letan i ti pe adres sa some, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in ankor enn fwa lans lapel avek lemonn pour pran an kont rev ek laspirasyon bann pei ki pli vilnerab. In dir ki sel fason pour atenn lobzektif sa trete se pour enkli sa bann pei letan pe pran desizyon. We cannot afford to make commitments to strengthen global cooperation on climate action, sustainable development, and equitable access to resources, only to see them diluted in implementation. The harsh truth is that despite our ambitions, there is a real risk that these commitments will fall short, continuing to marginalize those who are already most at risk, shutting them out of the very decision-making processes that shape their futures. Kot i konsern teknolozi nimerik, Prezidan in dir ki tre enportan ki i annan bann aksyon targete pour adres sa inegalite ki egziste e ki pe kontinyen agrandi sa lekar ant bann pei pli ris ek bann pli pov. Strong partnerships are vital to ensuring equitable access to the technologies and infrastructure that underpin modern development. These efforts must be supported by resilient multilateral institutions, international cooperation, global solidarity, and shared responsibility, as no nation can tackle these immense challenges alone. Prezidan in osi dir ki fodre i annan bon gouvernans dan bann lenstitisyon miltilateral e ki kominote global i solider pour asire ki zot efektiv dan zot latas. Let us remember that decisions we make today will determine the world of tomorrow. For my small nation, the stakes could not be higher. We are ready, eager to contribute to a future that is sustainable, equitable, and just. But we cannot do this alone. It is only through cooperation, mutual respect, and shared responsibility that we can hope to tackle the enormous challenges. Sef Egzekitiv Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, in ganny reelekte konman chairman Lasosyasyon bann Lotorite Por Losean Endyen, APOI. I ti deza chairman pandan sa dernyen 2 an. Sa lasosyasyon in zwenn pour zot meeting zeneral anyel kot Lotorite Por Sesel ozordi. In annan diskisyon lo loperasyon sa lasosyasyon, bidze e plizyer lezot size. Pandan 2 an manda ki mon'n ganny apwente depi 2022 ziska ozordi, i annan bokou travay ki'n ganny fer avek lorganizasyon l'APOI, bann por de la rezyon. E letan ou ganny reelekte ankor, savedir i met konfyans par tou bann por de la rezyon, met konfyans dan ou ki ou'n fer ase bon travay, i ekspekte de ou pli bon travay pour bann 2 an ki vini. E nou ekspekte ansanm, sa lorganizasyon, e sa sinerzi ki nou annan, e sa lantant komen ki nou annan, nou a kapab fer por de Losean Endyen enn sa por ki ganny vwar lenportans dan nou zone. I annan bokou plan ki nou pe koz lo la, se sirtou lakoperasyon ki nou annan antre nou, e krwazyer i enn lo nou agenda, i kle, akoz Sesel nou konnen krwazyer i mars tre byen. Lil Moris, La Réunion, Madagascar, tou bann por ki apartenir a l'APOI, zot pe koz bokou krwazyer. Sa i premye lo nou agenda, epi i annan bann koperasyon endirek pour nou bann dimoun kapab partner avek sa bann por, pour nou kapab fer bann training, pour nou annan bann nosyon, en sanzman ant zot ek nou e nou ek zot, e se sa en pe ki lo agenda pour le moman. Ek lezot keksoz ankor pli enportan. Dan sa sekter maritim, i tre konpetitif, i tre vas, e i pe sanze toulezour. E nou bann pti por, Sesel pa ganny met akote, nou bezwen zwenn ansanm pour nou annan bann pwen ki nou kapab adrese e anmenmtan pour nou bouze. Losean Endyen i tre enportan, i annan bokou keksoz ki pase dan Losean Endyen. E nou bann por fodre pa ganny met akote. E se pour sa rezon nou annan sa lasosyasyon, pour annan sa lantant komen pour nou kapab adrese. Nou tre konsyan ki sakenn i annan zot bann pti bout, ou kapab dir zot garde sa sekre profesyonnel, ou kapab dir, me pa defann nou pour nou zwenn, pour nou diskite, pour nou fer keksoz pli byen antre nou. Letan mon ti pran sa manda, mon ti fek vin konman CEO por Victoria. Sa se ti an Zilyet 2022. E Septanm ti fer lo AGM isi parey nou annan ozordi, mon ti ganny demande pour pran larelev e enbleman nou ti aksepte. E nou ganny sipor bokou bann dimoun ki lo sekretarya, bokou bann dimoun ki'n ladan. I annan bokou gidans, i annan bokou diskisyon pour nou vwar e direksyon ki nou pou pran. So nou pou kontinyen dan menm laliny, akoz mon krwar sa lekip i tre, tre enportan, tre dinamik. E se sa lide ki mon'n aksepte apre ki annan en votasyon pour dir, be, eski Payet, CEO por, i kapab pran sa next 2 an? Mon dir, pourkwa pa, si ou annan sipor komen, akoz sipor komen, sa ve dir ou pe travay ansanm konman en lekip. Ranforsi kapasite bann manm parlman pei manm Komisyon Losean Endyen lo bann kestyon sanzman klima, i bi en seminar 2 zour ki'n konmanse bomaten kot lotel Eden Bleu. Sa seminar i ekspekte ed bann pei ki napa en lalwa lo sanzman klima pour kapab met an plas enn ki ava an akor avek enn bann lobzektif Lakor Paris lo sanzman klima. Se Lasanble Parlman Lafrankofoni e Lasosyasyon Parlmanter pei manm COI ki'n konzwentman organiz sa seminar. E i Spiker Lasanble Nasyonal Sesel, Roger Mancienne, ki ti ofisyelman ouver sa seminar. L'un des effets du changement climatique qui pourrait avoir les plus grandes conséquences à long terme est l'élévation du niveau de la mer, qui produit des inondations et érosion des côtes, susceptibles de modifier radicalement nos îles. Aux Seychelles, nous craignons de perdre nos îles coralliennes de basse altitude, ainsi que les zones côtières de nos îles granitiques. Chers collègues, le temps de remettre en question la réalité du changement climatique est révolu. Le temps des prédictions et des avertissements est passé. Comme nous l'ont dit les experts, il sera difficile, voire impossible, d'inverser ces impacts. L'heure est de faire face à la réalité et mettre en place des mesures qui permettront d'atténuer l'impact ou de freiner les destructions futures. Et c'est pourquoi nous nous réunissons ici pour ce séminaire. En tant que parlementaires, nous devons voir quelle est notre responsabilité face à ce phénomène et être prêts à l'assumer. Lorganizater i vwar sa rankont konman en seminar kooperasyon ant bann parlmanter lo sa size sanzman klima. E en pwen pertinan i ki menm si bann pei i vilnerab avek lefe sanzman klima, tel parey Sesel, zot napa en lalwa ki pou diriz bann lobzektif Lakor Paris, eksepte Moris ek Lafrans. Et l'utilisation de ces fonctions représentatives et de contrôle législatif des parlements peut être un moyen de promouvoir et de mettre en œuvre cette lutte contre le changement climatique, puisque les parlements peuvent jouer là aussi un rôle majeur, aider à influencer le financement climatique et le budget alloué à ces efforts. Les lois climatiques traitent d'une variété de sujets : aménagement du territoire, risque de catastrophe, santé, résilience communautaire, sécurité alimentaire, migration, gouvernance et sécurité maritime. Autant de sujets que traite la COI et qui justifient un lien renforcé entre la Commission au niveau technique et les parlementaires au niveau législatif. Sa seminar i terminen demen apremidi avek en konferans lapres lo ki konklizyon ki bann partisipan in ariv lo la. E delegasyon Parlman Losean Endyen in rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Ahmed Afif State House tar ozordi. Ti osi Speaker Lasanble Nasyonal Sesel, Roger Mancienne, ti akonpanny sa delegasyon. Sa apre, parey nou'n dir pli boner, zot isi pour swiv en seminar ki annan pour fer avek proteksyon lanvironnman, sanzman klima e lezot bann lesanz bilateral. E dernyen zour sa seminar, parey nou'n dir, i demen. Sa delegasyon i konpri Speaker Parlman Madagaskar, Speaker Parlman Komor, Manm Lasanble Parlman Moris, Sekreter Zeneral pour APF e Direkter ansarz misyon COI. Demen pou napa travay dan Lasanble Nasyonal akoz bann manm Parlman Lasanble Nasyonal i ankor pe zwenn avek bann manm Parlman pei manm Komisyon Losean Endyen pour kontinyen zot seminar 2 zour ki ti konmanse bomaten kot lotel Eden Bleu. Lasanble Nasyonal pou repran travay Merkredi le 25 Septanm. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki pou reponn kestyon konsernan son minister. Lo azanda travay Lasanble sa semenn, i osi annan kat mosyon. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, pe ankor enn fwa demann dimoun ki zot propriyete i baliz avek semen piblik dan kad proze semen lakot Was Mahé pour zot donn permisyon pour sa proze pas lo zot propriyete. Sa lapel i sirtou pour bann zabitan dan rezyon Plato Sid Mahé, ant Takamaka ek Anse Royale, kot sa proze pe al terminen. Minis Derjacques ti pe koz swivan en vizit ki i ti fer pour vwar proze, e i ti fer sa vizit Vandredi avek bann zofisye Lazans Transpor lo Later ek bann zofisye proze e enzenyer dan son minister. Proze semen lakot Was Mahé i kouver en distans 17.4 kilomet longer ant krwaze semen Montagne Posée Anse Boileau ziska dan krwaze semen Les Cannelles Anse Royale, an pasan par Baie Lazare ek Takamaka. Premye landrwa kot Minis Derjacques ek son delegasyon ti arete ti dan zalantour laplenn foutbol Anse Boileau, kot in annan serten travay lagrandisman semen, drenaz ek trotwar, parmi lezot. Dernyen fwa mon ti vin la, mon ti koz avek zot ki nou pou fer resurfacing, selman konman dir se en first layer, apre nou pou kontinyen avek bann pavements. La, parey zot trouve, bann pavements in preske fini, alor nou pe vin gete si i annan okenn issues, e mon krwar ki travay pe mars vreman byen. Lo wayleaves pour sa bout semen Anse Boileau ziska kot lotel Canopy, i mank nou apepre kat wayleaves. Savedir apepre ankor kat propriyeter ki nou ankor vreman pe diskit avek. E sa i osi en lapel pour tou bann dimoun ki nou ankor pe negosye avek pour silvouple korpore pour nou fer sa West Coast Road Project vin en sikse. Kot nou pou vwar pli lwen, sorti Anse La Mouche pour ariv kot Baie Lazare, Phase 1, ki ti konmanse plizyer lannen pase. Nou'n preske ganny tou wayleaves, i reste apepre kat wayleaves ki ankor pe negosye, e bann travay pe mars ase byen. Savedir mon krwar ki pour Anse Boileau, Anse La Mouche, Baie Lazare, nou kapab fer en sikse avek, e pli tar nou ava al dan son lot faz. Son lot faz se bann safety measures. Savedir, enn, pour fer resurfacing semen, de, pour met bann elektrisite, nouvo elektrisite, bann crash barriers, bann laplentir lo semen, bann cat's eyes, tou bann lot mezir. Enn bann travay ki ti enteres zot Anse Boileau ti kot en drenaz bor lanmer vizavi laplenn foutbol. Ler nou'n fer sa proze, i annan en kordinasyon nou bezwen fer pli byen avek PUC, akoz olye anter sa tiyo en pe pli fon, i tro anler, alor nou pou fer kontrakter vin refer li e fer li desann en pe, apre remonte pour sa bann delo laba kapab drain pour al dan delo sale. Akoz mannyer i ete la, delo pou bezwen pas par anba, me ler disab i akimile, pou annan sa backwash e delo pa pou sorti. Parfwa nou pase, nou war in fini met bann pavement, in fini aranze, apre lot ler nou, dan sa proze i ongoing, lot ler nou war in tire, in rekase, i refer, kwa ki pe arive? Land Transport i bouz a en vites E nou bezwen, ler nou lans en proze, konplet li. Selman nou pran ka ki i annan zot, e nou sey mye posib pour coordinate. Anler i pa vreman efektiv, ki i annan en pti fot parey la, kot sa gro payp i bezwen desann pli dan fon. Selman kontrakter i ankor on site, son bann travayer i ankor la, e nou pa ankor pave la. Savedir si ou gete toulede kote, nou kapab zis demann zot refouye, fer sa desann pli byen pour delo kapab pase. Alor, ki nou pe esey dir ou, mon larepons se i bezwen annan en pe plis kordinasyon. Par kont, lo size wayleave, Minis i dir ki zot ankor pe ganny serten difikilte, sirtou lo kote Takamaka ek Anse Royale. La nou annan apepre 40 propriyeter ki pa ankor donn nou wayleave. E dan bann landrwa ase sansib, i kot popilasyon i ete, kot sa bann laboutik, e kot i annan bann bends dan semen, e kot de gran transpor i kapab frot ek kanmarad ler zot pase. Savedir la nou annan en vre issue, e sa vizit ek sa ki mon anvi demann press pour ed nou, pour nou kapab appeal avek sa bann dimoun. I annan ki nou pou fer land acquisition, akoz nou bezwen, kot semen i vreman narrow, e nou bezwen fer road widening, mon krwar lentere piblik i pas avan tou. Pour retourn Anse Boileau, Lazans Transpor lo Later, SLTA, in menm fer serten travay an plis. Sa i travay konble ek en nouvo sirfas koltar ki zot in mete lo en morso teren ki pour Legliz Katolik e ki sitye akote lekol segonder. Sa i landrwa kot bann bis SPTC, bokou paran i anbarke e debark bann etidyan. Dan sa landrwa ki'n konble a plizyer repriz dan lepase, ti annan bann gran trou ki ti gard bokou delo ek labou, sirtou pandan letan lapli, e ki ti koz bokou lenkonvenyans, sirtou pour bann zanfan lekol. E sa vizit Vandredi pase ti osi lokazyon pour Minis Derjacques ek son delegasyon vwar serten lezot proze kominoter dan rezyon Was ek Sid Mahé. Sa ti enkli konstriksyon en nouvo semen dan en landrwa apele Dan Lafous, dan vilaz Mon Plaisir, Anse Royale, ki pe kout plis ki 3 milyon roupi. Lo semen Port Launay dan distrik Port Glaud, Lazans Transpor lo Later i ankor pe met en nouvo sirfas koltar lo en morso semen dan zamirant lotel Efilia. Me lo sa morso semen fas avek Vilaz Prezidan, delegasyon ki ti enkli Administrater Distrik Port Glaud, Clarence Confiance, ti aret en bon moman pour esey evalye domaz ki gro laroul pe okazyonnen lo striktir semen dan sa landrwa. Sa morso semen osi i ekspekte ganny en nouvo kous koltar. Grand Anse Mahé, Administrater Distrik, Valdana Sultan, ti zwenn avek zot pour diskit kontinyasyon en proze trotwar ki pou agrandi sa morso trotwar ki pas lot kote semen vizavi lotel Avani Barbarons par plizyer santenn met ankor pour ariv ziska kot legliz Sent Fanmir. Nou pe fer pavement, apepre 400 met i a vin en faz, tender in ganny lanse, e sa i pou kontinyen sa pavement ki deza annan la, ki apepre kot bann vilaz, ziska lotel, nou pe kontinyen pour ankor 400 met. Bann zabitan Dan Lafous, Mon Plaisir, Anse Royale pe ganny en nouvo semen segonder ki pe kout plizyer milyon roupi e pe finanse par gouvernman. Administrater Distrik Anse Royale, Cynthia Hariba, ti osi zwenn delegasyon laba. Ti annan en bon pe lannen ki bann zabitan la anler, ti annan apepre senk a sis fanmir, ti pe demande ki nou devlop sa semen. Sa i semen Lafous, ti zis parey en footpath. E anvi ki ti annan en vizit par Prezidan, e zot in redemann ankor, SLTA avek Transpor, nou'n deside enn fwa pour tou, annou entrodwir sa proze. Alor nou ti konmans sa proze an Mars sa lannen, i apepre 175 met, e pou vin en semen tarmac, veikil. Mon krwar dan enn de mwan nou ava fini avek, e sa kominote, hopefully, i ava, apre tou sa bann lannen, i ava ganny en bon semen pour zot. Sa semen i kout apepre 3.9 milyon roupi, e i pe ganny finanse dan bidze pour sa lannen. Savedir sorti dan nou Consolidated Fund. Sa kontrakter ki pe fer sa semen i apel Dubai Civil Construction. Zot ki ti ganny sa tender. Gouvernman i annan plan pour fer en nouvo vilaz, whatever, devlopman la, la? I annan en devlopman PUC par lao, E i annan parey mon'n dir senk a sis lakaz. Apre i annan potansyel e bann Seselwa ki annan later la anler in montre ki zot anvi devlope. I pa pou vin en gran vilaz, napa tro bokou. Selman pour lemoman i annan apepre kat a senk lakaz e i annan de trwa dimoun ki anvi devlop zot later avek PUC tou. I osi annan proze met nouvo sirfas koltar lo semen Montagne Posée. Minis Derjacques i dir ki premye faz depi krwaze semen Montagne Posée Anse Boileau ziska anler kot prizon in konplete, e la in antre dan dezyenm faz depi lekol primer Au Cap ki pou osi monte ziska anler kot prizon. LWMA, Minister Lasante e Minister Ledikasyon pe konmans enform bann dimoun ki'n fer laplikasyon pour netwayaz ouswa lanbelisman si zot in kalifye pour prosen faz. Sa i enkli netwayaz semen, lanbelisman, netwayaz lekol e netwayaz bann sant lasante. Prosedir pour ganny en kontra netwayaz semen, netwayaz lekol, bann sant lasante e osi lanbelisman pe bouz dan son dezyenm faz. Sa i konmans avek enform sa anviron 3000 aplikan an total si zot in kalifye pour bouz dan dezyenm faz, kot zot pou vwar bann teren e ganny demande pour donn kotasyon baze lo zot evalyasyon sak teren ki zot enterese pour travay avek. Rezilta ki nou pe donnen la, nou pe edik bann dimoun ki'n partisipe si zot in successful pour al dan sa dezyenm faz, ouswa si zot pa'n successful. Pour bann dimoun ki'n partisip dan kategori 1 avek 2 ki tonm dan netwayaz semen, zesyon salte, lanbelisman, zot pou vin kolekte zot dokiman kot nou lofis Providence, kot KB Emporium, dezyenm letaz. E bann dimoun ki'n partisip dan kategori 3, ki enkli bann netwayaz pour bann sant lasante avek lekol, zot pou kolekte zot dokiman kot Support Services, kot Minister Lasante. Koleksyon i 9er bomaten ziska 3er pandan ler travay. E nou pou donn dokiman ziska ler bann dimoun i fini kolekte. Nou napa en dat kot nou dir nou pou fini, me selman nou pou donnen ziska ler nou fini donn tou let pour asire ki tou dimoun i ganny rezilta. Bann dimoun ki pa'n kalifye pour pas dan dezyenm staz, zot ganny demande pour zot reste atantif akoz zot pou ganny telefonnen, e telefonn pou sorti kot CPU, Central Procurement Unit, kot zot pou assess zot rezilta. E si zot santi pour dir zot pa satisfe avek sa rezilta ki zot pe gannyen, zot touzour kapab fer en rapel, e zot, i annan detay dan zot let ki pou dir zot ki mannyer zot pou fer zot rapel pour zot swiv sa prosedir. Lo Praslin e La Digue, sak sa bann antite respektif, setadir Minister Lasante, Minister Ledikasyon e LWMA li menm, pou donn sa bann rezilta kot zot bann lofis. Premye faz ti konmanse an Avril sa lannen, e avek lakantite aplikan, bann antite konsernen in pran bokou plis letan ki ti'n prevwar pour zot fini zot analiz. Nou ti dir pour dir nou pou ale ziska Septanm kontra aktyel, e once ki nou fini ek sa, ki nou pe konmanse Oktob dan nouvo kontra. Nou'n vwar nou pa pe kapab zwenn sa akoz kantite dimoun ki'n partisip dan sa legzersis in desot nou lekspektasyon. Alors, definitivman nou pa pou fini pour nou kapab konmanse la Oktob, akoz nou pe konmans sa dezyenm faz zisteman premye semenn Oktob. Alors, nou'n fini extend tou kontra pour ziska Desanm, avek en lespwar ki tou keksoz i kapab fini dan sa 3 mwan pour nou kapab konmans nouvo kontra Zanvye 2025. LWMA i demann tou dimoun ki'n partisip dan premye faz laplikasyon pour fer netwayaz ouswa lanbelisman pour kolekte zot rezilta osito posib. E si zot santi ki neseser pour fer rapel osi, pour fer li a tan pour evit tou lenkonvenyans e ki bann kontra i ganny donnen aler. Lotorite Servis Finansye li dir in konmans en lanket dan ka kot dokiman ki konsern serten lakonpannyen servis finansyel ki dan en container in ganny kite dan lenzirditan. Sa menm si i annan en protokol lo fason ki lakonpannyen ki anrezistre avek zot i gard dokiman. Serten dimoun ki ti'n pas dan zanmirant sa landrwa ki ti'n alert SBC lo sa sitiasyon. Sa container i trouve lo en propriyete kot napa gran devlopman e ki vir lo lagon Anse Etoile. Serten dimoun ki ti'n pas dan zanmirant sa landrwa ti'n alert SBC lo sa sitiasyon. Menm si kadna sa container i ankor la, son laport li ti gran ouver e dimoun i kapab fasilman ganny akse avek sa bann dokiman. I annan bout kaye tyek ater ki ti'n konmans desire, de kabinet ki met file ladan i trouve an deor sa container. Serten sa bann dokiman ki nou'n kapab idantifye i konsern lanrezistreman en lakonpannyen ki trouve British Virgin Islands, ki apel New Impex Limited, e ki ti ganny kree le 14 Out 2009, British Virgin Islands. En lot dokiman ki ti alatrenn ki nou'n kapab idantifye lo la i mansyonn en lot lakonpannyen ki apel Apollo Business Solutions, ki en lakonpannyen ki donn servis bann lezot lakonpannyen dan sekter servis finansyel ki anrezistre Sesel. Apollo Business Solutions i egziste depi Avril 2007. Nou'n kontakte Apollo Business Solutions, ki son ladres i trouve Changpengtong Plaza, pour verifye si sa container i pour zot. E en reprezantan sa lakonpannyen in dir nou ki zot pa pou kapab fer komanter pour le moman, akoz sa ki ansarz sa lakonpannyen i lo vakans aletranze. Nou'n kontakte Lotorite Servis Finansyel, FSA, pour konn plis lo sa sitiasyon. Zot in dir nou ki wi, i annan en protokol lo lafason ki lakonpannyen ki anrezistre avek zot i gard dokiman. Zot in osi dir nou ki zot in konmans en lanket dan sa ka. Manm piblik in ganny plis konesans lo bann mezir sekirite kot airport. Sa aktivite i parmi plizyer ki Lotorite Lavyasyon Sivil in organize pour komemor Lasemenn Sekirite Airport Lafrik, ki selebre tou le lannen pandan mwan Septanm. Pour promouvwar e amelyor kiltir sekirite an partazan leksperyans ek konesans i tenm pour sa lannen. Airport i parmi bann landrwa kot i annan plizyer mezir sekirite an plas. Sa i pour anpes okenn dimoun ganny dimal, perdi zot lavi oubyen menm andomaz sa landrwa. Sa i ede pour ki dimoun ki servi sa landrwa i annan konfyans ki zot lavi i an sekirite. Zisteman, pour komemor Lasemenn Sekirite Airport Lafrik, plizyer seksyon kot airport in partisip dan en legzibisyon. Servis tenny dife e sovtaz kot airport e Lafors Aeryen Sesel i parmi plizyer seksyon kot airport ki'n partisip dan sa legzibisyon. La nou pe demonstre ki mannyer nou pou tenny bann avyon. La nou al kot training la Newcastle, parski tou le lannen en group ofisye epi war zot pe ale. La nou pe gete, pe sey tenny avyon helicopter. La, tenny avyon dife dan engine. La lot kote ou kapab war ki mannyer ou kapab apros en dife. La nou pe train zot ki mannyer pou avanse, anmenmtan ler ou pou ouver ou delo. La anba, nou bann paramedic ki asiste en pasyan. La, ler dan kote la, si okenn sitiasyon i arive, tou nou konmyon i bouz devan. Prezan, larestan transpor i bezwen standby. Pour sa rezon ki si okenn ensidan konmsi ki nou war nou bezwen bouze vitman, nou pa anvi ki nou war nou pe annan en lobstak devan nou. Prezan, se sa en prosedir ki'n ganny met an plas ki toultan ler nou bann engine i devan koumsa, tou transpor i bezwen aret la kot sa stop sign, ziska ler nou dir zot, zot kapab pase, oubyen ler sitiasyon i war nou pe anvoy masin deryer, la i oke, napa problenm. Lo kote avyasyon, parey nou tou nou konnen, safety i en keksoz ki vreman enportan, si ou pa swiv, i annan son konsekans ki vin avek. Parey nou pou war lo portre ki la, nou avyon in ganny mete lo ramp, i annan bann safety cones ki demarke pour anpes dimoun oubyen okenn dimoun ki napa okenn keksoz pour fer avek avyon pour antre dan perimeter. So sa i pour safeguard sa avyon ki si i arive, i annan engine start, i annan dimoun ki pour marshal, e sa cone i konman en landrwa pour demarke, pour anpes dimoun pour antre. La osi nou montre en pe nou bann training ki nou fer, sa i en first aid training ki nou fer every 2 years. I mandatwar pour tou nou bann aircrew attend sa training. Osi ou pou war la, sea survival training osi parey, every 2 years. I osi mandatwar pour tou nou bann aircrew. Sa i premye aktivite ki SCAA in organize pour komemor Lasemenn Sekirite Airport Lafrik lo Mahé ek Praslin pour sa lannen. Parey tit sa legzibisyon i dir, Safety in Actions. Nou'n anvi montre kwa ki nou fer pour kit airport safe atraver tou nou aktivite ki nou fer. So, i napa partisipasyon zis SCAA avek bann airline, tou bann operater ki annan pour fer avek airport, lo kote airside. Akoz enn ler, konman en pasaze, nou vini, nou pe anbarke lo en avyon, nou war serten aktivite pe ganny fer, me nou pa konpran akoz ki bezwen fer koumsa, oubyen akoz ou bezwen esper en pti moman. Pour nou sa i enportan pour public awareness. Sa legzibisyon pou reste ouver pour piblik ziska Vandredi le 27 Septanm. Mersi pour swiv bilten.